Mis padres me miraron con esos ojos fríos que siempre reservaban para los extraños, como si yo fuera un inquilino moroso en lugar de su único hijo. Firma esto y vete. O llamamos a la policía, dijo mi padre, deslizando el desalojamiento sobre la mesa de caoba que heredé de mi abuelo. Respondí con una sonrisa que no llegaba a mis ojos. Mis padres intentaron sacarme de su propiedad de inversión y ahora, esa propiedad será mi tumba para vuestros secretos. El aire en el salón del ático de la Gran Vía olía a cuero viejo y a traición reciente. Madrid bullía abajo. Un hormiguero de luces navideñas prematuras en diciembre. Pero aquí arriba, en el piso Queens, el mundo se había reducido a 3 personas. Yo, mi padre con su traje Armani arrugado por el estrés de la quiebra inminente, y mi madre, esa mujer de joyas discretas y sonrisas falsas que ahora retorcía un pañuelo como si quisiera estrangularlo. Yo, Javier Ruiz, 32 años, el hijo pródigo convertido en paria. ¿Cómo llegamos a esto? Pero la historia no empieza con el eviction notice. Empieza 15 años atrás, en una noche de tormenta en Toledo, cuando mi mundo se rompió como un jarrón de porcelana Ming. Recuerdo esa noche como si el trueno aún retumbara en mis oídos. Tenía 17 años, fresco de la universidad privada que pagaban con el sudor de sus inversiones. Volví a casa de Toledo para el cumpleaños de mi madre, cargando una botella de Rioja y sueños de grandeza. Ellos me esperaban en la finca familiar, esa heredad de olivos que fingían ser patrimonio cuando en realidad era un pozo sin fondo de deudas. Mi hermano menor, Carlos, no estaba. Él siempre fue el favorito, el que estudiaba en Salamanca y prometía ser el heredero perfecto. Yo era el artista, el que dibujaba grafitis en las paredes de la Facultad de Bellas Artes, el rebelde con potencial pero sin disciplina. Cenamos bajo la lluvia que azotaba las ventanas. El vino fluía, las risas eran forzadas, y entonces mi padre soltó la bomba. Javier, hemos decidido vender la finca. Necesitamos liquidez. No era solo la finca, era todo. La casa en Madrid, el piso en Barcelona, incluso el pequeño estudio en Sevilla donde guardaba mis lienzos. Pero es mi herencia, protesté, el Rioja subiéndome a la cabeza. Mi madre intervino con esa voz melosa que usaba para endulzar píldoras amargas. Hijo, es por tu bien. Carlos necesita estabilidad para su carrera. Estabilidad. La palabra me quemó como ácido. Carlos, el niño de oro, había estado robando de las cuentas familiares para pagar deudas de juego. Lo descubrí semanas antes, husmeando en los papeles de mi padre mientras él dormía la siesta. Pero ¿quién creería al hijo negro sobre el blanco? Esa noche, después de la cena, los seguí. Bajaron al sótano, donde guardaban los archivos. Oí susurros: si Javier se entera de lo de Carlos, todo se va al infierno. Y entonces, la verdad que me heló la sangre no era solo robo. Habían falsificado documentos para transferir propiedades a nombre de Carlos, borrándome del testamento como si fuera una mancha en un lienzo. Yo, el mayor, el que había renunciado a becas para ayudar en el negocio familiar, era prescindible. Subí a mi habitación, el corazón latiéndome como un tambor de guerra, y juré que pagaría. No con puños, no con gritos, con paciencia, con el filo de la mente. Los años siguientes fueron un exilio voluntario. Me mudé a Madrid, al ático que ahora reclamaban como propiedad de inversión. Trabajé como restaurador de arte en el Prado, puliendo cuadros de Velázquez mientras planeaba en silencio. Carlos se casó con una heredera andaluza. Mi madre organizó la boda en Marbella como si fuera la realeza. Yo envié una postal: felicidades. Que la suerte os acompañe. Ellos respondieron con silencio, pero yo sabía que les picaba. Invertí mis ahorros en cripto, en startups de arte digital,
en todo lo que ellos despreciaban como especulación juvenil. Para cuando la pandemia golpeó en 2020, yo era millonario en papel, ellos, ahogados en deudas por malas inversiones en inmobiliarias fantasmas. Regrese a sus vidas como un fantasma educado. Invitaciones a cenas, regalos sutiles, un reloj para mi padre que grabé con el tiempo cobra. Ayudé a Carlos con un préstamo anónimo para su galería fallida en Sevilla. Él lo aceptó sin preguntar. Mi madre lo mencionó en una llamada. Qué generoso es el mundo contigo, Javier. Generoso. Ja. Cada gesto era una semilla de duda, un hilo en la telaraña. Pero la grieta se abrió en septiembre pasado. Mi padre, con 65 años y un infarto a cuestas, decidió limpiar el legado. El ático, mi refugio, era el siguiente. No produces nada, Javier. Es hora de que contribuyas o te vayas. Contribuir. Como si no hubiera inyectado millones en silencio para salvar su imperio en quiebra. Firmé el divorcio emocional esa noche, planeé la venganza final. Desperté al día siguiente con el sol filtrándose por las persianas venecianas. Un lujo que pronto sería ajeno. El eviction notice yacía en la mesita. Un pergamino de muerte civil. Me vestí con el traje que reservaba para galerías. Negro. Ajustado. Con un alfiler de corbata que mi abuelo me dejó. Grabado con el escudo familiar. Bajé a la cocina, donde mi madre preparaba café con esa eficiencia de ama de casa de telenovela. ¿Vas a firmar, cariño?, preguntó sin mirarme, revolviendo el azúcar como si fuera veneno. No, mamá. Voy a pelear. Sus manos temblaron. El cucharilla tintineó contra la taza. Mi padre entró, oliendo a colonia barata, simulando normalidad. Javier, sé razonable. Esto es negocio. Negocio. La palabra que usaban para justificar todo, el desheredamiento. Las mentiras a los bancos. El favoritismo ciego hacia Carlos. Me senté a la mesa. Desplegué el documento y lo leí en voz alta, párrafo por párrafo, como un verdugo recitando cargos. Propiedad de inversión exclusiva. Ocupante irregular, Javier Ruiz López. Irregular. Como un tumor. ¿Recuerdas cuando me dijiste que esta casa era mía, papá? El día que cumplí 21, en esa cena en el botín. Él apartó la mirada, mascullando sobre cambios de planes. Mi madre intervino, eran otros tiempos. Hijo. Ahora Carlos tiene familia. Familia. La nuera. Esa rubia oxigenada de Málaga que gastaba más en bolsos que en educación para sus hijos. Yo no tenía familia, solo ecos. Salí del ático con el documento en el bolsillo. El metro rugiendo bajo mis pies como el pulso de la ciudad. Madrid me envolvió, el caos de sol. Los turistas devorando churros. Los mendigos recordándome que la pobreza es solo un paso atrás de la traición. Llamé a mi abogada, Elena, una leona de 50 años con cicatrices de divorcios millonarios. Javier, ¿estás seguro? Pelear contra tu familia es como morder la mano que te dio el pan. Esta mano me quitó el cuchillo, respondí. Ella rió, seca, y marcamos la estrategia, impugnar la titularidad, revelar las transferencias fraudulentas, arrastrarlos a la luz. Pero la venganza no es solo ley, es psicología. Conocía a mis padres, mi padre, el titán caído que temía la ruina pública más que la muerte, mi madre, la guardiana del secreto que se desmoronaba bajo el peso de la culpa. Empecé pequeño. Anónimamente, filtré documentos a un periodista de El País, irregularidades en sus inversiones. Nada mortal pero suficiente para un titular, familia Ruiz en el ojo del huracán financiero. Vi la noticia en su tableta esa noche, cuando volví fingiendo inocencia. Mi padre palideció. Mi madre derramó el vino. ¡Qué vergüenza!, murmuró ella. Vergüenza. El primer corte. Carlos llegó esa semana.
volando desde Sevilla con su sonrisa de vendedor de coches usados. Hermano, ¿qué pasa? Mamá dice que estás armando lío. Lo abracé, fuerte, oliendo su colonia cara comprada con mi dinero. Solo defiendo lo mío, Carlitos. Cenamos en el ático. Una farsa de unidad familiar. Hablé de arte. De mis exposiciones en la Feria de Arte Contemporáneo. De cómo Madrid me había salvado. El fanfarroneo sobre su galería. Ignorante de que yo era el fantasma que la financiaba. Al final de la noche, cuando se fueron a su hotel, envié el primer pago anónimo a su cuenta. 50.000 euros. Con nota para el futuro de la familia. Sabía que lo usaría en apuestas. Lo había rastreado antes. Los días se convirtieron en semanas de tensión sorda. Mi padre intentó negociar, firma y te doy 200.000. Rechacé. Contrapuse con auditorías. Elena presentó la demanda en el juzgado de lo mercantil, alegando fraude sucesorio. Los titulares crecieron, hijo contra padres, batalla por el legado Ruiz. Mi madre me llamó llorando, estás destruyéndonos, Javier. ¿Por qué? Porque vosotros empezasteis, dije. Y colgué, el teléfono temblando en mi mano. Esa noche, soñé con la finca de Toledo, olivos negros bajo tormenta, y desperté sudando, el odio como un fuego lento. La primera grieta real vino de Carlos. Me invitó a su galería, para reconciliarnos. Fui, con Elena en la sombra. El lugar era un mausoleo de mediocridad, pinturas abstractas que gritaban falta de alma. Bebimos cava. Hablamos de infancia. ¿Recuerdas cuando jugábamos a ser millonarios en el sótano? Dijo. Asentí. Y entonces solté la carnada, sí. Y cómo papá escondía papeles allí. Cosas de adultos. Sus ojos se entrecerraron. ¿Qué dices? Sonreí, nada, hermano. Solo recuerdos. Salí de allí con una grabadora en el bolsillo. Había plantado la duda. ¿Crees que Javier sabe lo de las transferencias? Su voz, grabada en secreto. Lo envié a mi servidor privado. Un hilo más en la red. Madrid dormía, pero yo no. Planeaba el siguiente movimiento. El que los haría sangrar de verdad. El invierno madridense se clavó en mis huesos como agujas de pino. Diciembre traía villancicos y luces, pero para mí era solo el telón de fondo de una ópera de venganza. El juzgado citó a las partes para mediación. Un ritual burocrático en una sala fría de la calle Preciados. Llegué temprano. Traje impecable. Carpeta de evidencias bajo el brazo. Mis padres entraron juntos. Mi padre erguido como un general derrotado. Mi madre con gafas oscuras ocultando ojeras. Carlos se unió tarde, oliendo a jet lag y excusas. El mediador, un hombre calvo con voz de locutor de radio. Intentó el guión, señores Ruiz. Esto es familia. Busquemos acuerdo. Mi padre gruñó, él quiere todo. Es codicia. Codicia. La ironía me hizo reír por dentro. Presenté las pruebas, extractos bancarios falsificados. Transferencias a nombre de Carlos fechadas antes de mi mayoría de edad. Elena, con su bolígrafo como espada, señaló, fraude. Esto invalida el testamento. Mi madre jadeó, cubriéndose la boca. Carlos palideció, ¿de dónde sacaste eso? De la verdad, hermano. La que vosotros enterrasteis. La sala se cargó de silencio, roto solo por el tic-tac del reloj. Mi padre contraatacó, son mentiras. Tú siempre fuiste el problemático, Javier. El que no encajaba. No encajaba. Como un pasal con pieza rota. Recordé las noches en que me castigaban por dibujar en vez de estudiar contabilidad. Las comparaciones con Carlos el Perfecto. Tal vez porque no soy vuestro. Solté, las palabras saliendo antes de que las pensara. Silencio de nuevo, pero esta vez afilado. La mediación fracasó, claro. Salimos a la calle nevada.
flocos sucios manchando el pavimento. Mis padres subieron a su Audi. Pero Carlos me detuvo. Hablemos. Javi. Solo nosotros. Fuimos a un bar en Malasaña. Uno de esos antros con paredes grafiteadas donde yo solía ahogar frustraciones. Pidió whiskies dobles. Mamá está destrozada. Papá. Bueno, ya sabes. Asentí, sorbiendo lento. Cuéntame, Carlitos. ¿Por qué yo no? ¿Qué hice mal? Él dudó, el alcohol aflojando la lengua. No fue personal. Papá decía que tú eras demasiado libre. Que Carlos necesitaba la estabilidad para casarse, para los nietos. Nietos. Los míos nunca llegarían. Un accidente de coche en 2018 se llevó a mi prometida, Laura, dejando un vacío que llené con rabia. Estabilidad construida sobre mentiras. Robaste, Carlos. Y ellos te cubrieron. Él negó, pero sus ojos traicionaron. Fue un error. Lo pagué. Mentira. Yo pagué, con mis inversiones silenciosas. Le conté entonces sobre Laura, por primera vez en años. Cómo murieron en la carretera a Toledo, volviendo de una cena familiar donde mis padres la ignoraron como a una intrusa. Ellos ni fueron al funeral. Dijeron que era demasiado pronto. Carlos bajó la mirada. Lo siento, hermano. Sentirlo no basta, pensé. Le di el segundo golpe. Sé de tus deudas actuales. La galería se hunde. ¿Quieres que te ayude? Firma esto. Saqué un papel. Renuncia a cualquier reclamación sobre el ático, a cambio de 100.000 limpios. Firmó, ebrio y desesperado. Otro hilo. De vuelta en el ático. Solo. Desplegué el mapa mental en mi pared. Fotos de familia tachadas. Líneas conectando deudas. Nombres. Fechas. Llamé a Elena. Avancemos a juicio. Y prepara la bomba. La bomba era el twist que guardaba desde Toledo. No era solo fraude. En el sótano aquella noche, oí más. Mi madre confesando a mi padre, Javier no es tuyo. Recuérdalo. Un affair, un secreto biológico que me hacía el bastardo perfecto para desheredar. Lo confirmé años después con un test de ADN robado de un cepillo de dientes. No era hijo de mi padre. Era el intruso definitivo. Pero no lo usaría aún. La venganza es un arte. Capas sobre capas. Esa semana, los medios escalaron: escándalo Ruiz, fraude familiar o guerra de herencias. Mi padre sufrió otro ataque. Leve. En su club de golf. Mi madre me visitó sola, rompiendo el protocolo. Entró temblando, el abrigo empapado. Para, Javier. Por piedad. Me senté con ella en el salón, ofreciéndote que no tocó. Dime la verdad, mamá. ¿Por qué Carlos sino yo? Lágrimas. Finalmente. ¿Por qué? Porque tú eres como él. Tu abuelo. El que nos dejó en la ruina con sus sueños. Mi abuelo. El artista loco que pintó murales en la Alhambra ilegalmente. Yo soy eso. Un sueño que os aterroriza. Ella negó. No. Es más. Tu padre. Nunca te vio como suyo del todo. Ahí estaba. La grieta. No presioné. La dejé sangrar. Vete, mamá. Antes de que sea tarde. Salió. Y yo lloré por primera vez en años. No por ellos, sino por el niño que fui. Carlos llamó al día siguiente: papá está mal. Ven al hospital. Fui. El Gregorio Marañón, un laberinto de luces fluorescentes y gemidos. Mi padre en la UCI, tubos como serpientes. Mi madre al lado, demacrada. Carlos me miró con odio nuevo: esto es por ti. Susurré al oído de mi padre. Dormido, duerme bien, papá. Mañana despiertas a mi mundo. El hospital olía a desinfectante y a finales postergados. Mi padre abrió los ojos esa noche, vidriosos bajo las luces. Javier.
Crow. La voz un hilo. Me acerqué. La mano en la barandilla. Descansa. He hablado con los médicos. Mentira. Había sobornado a una enfermera para ralentizar las pruebas. Solo lo suficiente para que el pánico se instalara. Mi madre, exhausta en la sala de espera, me confrontó. Detén la demanda. Por él. Demasiado tarde. El juicio es en 2 semanas. Salí al amanecer. Madrid despertando con niebla. Caminé por el Retiro. Los patos en el estanque indiferentes a mi tormenta interna. La venganza me consumía. Cada paso era cálculo. Cada respiro rencor. Recordé a Laura. Su risa en este mismo parque. Planeando bodas imposibles. La familia es todo, decía ella. Qué ingenua. La familia es un nudo que ahoga. De vuelta. Elena trajo noticias. El juez asignado era estricto, pero justo. Tenemos el 70% de ganar si presentamos el ad. Dudé. Revelar que no era hijo de mi padre destruiría no solo el testamento, sino su orgullo, su virilidad fingida. Espera, dije. Primero, hagamos que confiesen. El plan B, una cena familiar forzada, grabada en secreto. Organicé en el ático, fingiendo arrepentimiento. Por papá. Vinieron, tensos. Carlos con su esposa. Esa mujer de tacones que me miró como a un leproso. Serví paella. Vino de la bodega familiar. Brindamos por la salud. Las palabras huecas. Entonces, solté recuerdos de Toledo. Aquella tormenta. Cuando oí cosas en el sótano. Silencio. Mi madre palideció. Carlos carraspeó borracheras. Javi. Olvídalo. No. Oí nombres. El de Mamay. El amante. El tenedor de mi padre cayó. Basta. Rugió débilmente por teléfono desde el hospital. Pero era tarde. Las cámaras ocultas capturaban todo. Mi madre sollozó. Fue un error. Hace 30 años. Tu padre lo sabe. Él, mi padre putativo, admitió. Por eso. Te di menos. Era recordatorio. Dolor. Puro. Me atravesó. No por la traición, sino por la humanidad rota que revelaban. Carlos explotó. Tú lo planeaste. Las cámaras. Sonreí y siempre planeo. Hermano. Como tú con mis herencias. Su esposa gritó. Salió corriendo. La cena se disolvió en caos. Platos rotos. Acusaciones. Esa noche. Subí el audio a un drive anónimo. Listo para el juicio. Pero el odio se volvió introspección. ¿Era yo el monstruo ahora? Laura me diría que sí. Pero Laura estaba muerta por su negligencia. No invitaron al chofer ebrio a la cena. Los días previos al juicio fueron un torbellino. Mi padre salió del hospital. Más frágil. Intentó un último soborno. Te doy la finca de Toledo. Para. Rechacé. Quiero justicia. No limosna. Mi madre visitó de nuevo. Con fotos antiguas, yo bebé en sus brazos. Mi abuelo pintando mi cuna. Eras mi alegría, Javier. Lo sigues siendo. Lágrimas mutuas. Pero yo endurecí. La alegría no se vende por un testamento falso. Carlos desapareció por 2 días. Rastreé su teléfono a un casino en Marbella. Perdió 80.000. Los míos. Llamé anónimamente. Paga o revelo tus deudas al juez. Volvió. Roto. Suplicando. Ayúdame. Javi. Por los viejos tiempos. Le di 20.000. A cambio de testimonio contra padres. Traición por traición. El juicio amaneció gris. Tribunal en Puerta del Sol. Lleno de periodistas. Entré con Elena. Traje negro como luto. Mis padres al otro lado. Carlos ausente había huido a Sevilla. El juez, un hombre de cejas pobladas, leyó cargos. Presentamos evidencias, fraudes, transferencias. El audio. Mi padre testificó.
Voz temblorosa, fue por proteger la familia. Proteger. De mí. Mi turno, subí al estrado. El corazón un yunque. No busco dinero. Busco verdad. Revelé Elan, no soy su hijo biológico. Pero crecí como tal. Y merezco lo prometido. Guests en la sala. Mi madre se derrumbó. Mi padre miró al vacío. Ganamos, ático mío. Finca repartida. Daños compensatorios. Pero la victoria sabía a ceniza. La sentencia cayó como un martillo en el yunque de mi alma. Salí del tribunal a un Madrid invernal. Lluvia fina lavando las lágrimas que no derramé. Elena me palmeó la espalda. Lo lograste, Javier. ¿Ahora qué? Ahora, la venganza no termina con un veredicto, muta. Se enraiza. Mis padres apelaron, claro. Pero el daño estaba hecho. Titulares: Bastardo revela secretos, Ruiz en ruinas. Mi madre llamó esa noche. Voz rota: nos has matado. Hijo. Hijo. La palabra dolía más que el desheredamiento. Regresé al ático. Ahora legalmente mío. Y bebí solo, mirando las luces de la Gran Vía. Carlos apareció a medianoche. Borracho. Puños cerrados. Traicionaste a la familia. Gritó, lanzándose. Lo esquivé. Él tropezó contra la mesa. Tú empezaste. Robando mi vida. Peleamos. Hermanos en sangre falsa, puñetazos torpes. Muebles volcados. Lo inmovilicé. Jadeando, firma la renuncia total o te mando a la cárcel por fraude. Firmó. Sangre en la comisura de su boca. Salió maldiciendo. Pero yo sabía, estaba quebrado. El clímax se gestó en Navidad. Invitación forzada a la finca de Toledo, por tradición. Fui. El olivar nevado como un sueño blanco. Llegamos todos, yo, mis padres frágiles, Carlos con moretones ocultos. Cena junto al fuego. Villancicos en radio. Mi padre alzó copa por la familia. Sarcasmo en mi sonrisa. Entonces, el twist, saqué el sobre. No documentos legales, sino cartas. De mi abuelo, encontradas en el ático. A mi nieto Javier, la sangre no hace herederos, el coraje sí. Ellos te robarán, pero tú reclamarás. Silencio. Mi madre leyó. Lágrimas, tu abuelo sabía. Del hacer. Mi padre gruñó, era un loco. Pero yo continué, no. Era visionario. Y dejó una cláusula, si traicionaban al primogénito. La verdadera herencia, un fideicomiso en Suiza, pasa a mí. Ojos desorbitados. Había hackeado sus cuentas años atrás. Transferido millones en silencio. Es vuestro. Pero pagad el precio, confesad públicamente. Pánico. Carlos atacó de nuevo, mentira. Mi padre, colérico, sufrió un colapso, pecho apretado. Cayó al suelo. Caos, ambulancia. Sirenas en la noche toledana. En el hospital. Mi madre suplicó, tómalo todo. Solo sálvalo. Pero el daño era irreversible, infarto masivo. Murió al alba. Yo a su lado, sosteniendo su mano fría. Perdóname, murmuró antes. No respondí. Venganza cumplida, pero vacía. El funeral en Madrid fue un circo, prensa. Parientes lejanos fingiendo duelo. Yo, el villano. Leí el epitafio que escribí, descansa en la verdad que negaste. Mi madre se derrumbó en la tumba. Carlos me escupió, asesino. Quizás lo era. Enero trajo viento helado y soledad absoluta. El ático, ahora mío, resonaba con ecos, risas falsas, portazos. Vendí la finca de Toledo, el dinero un bálsamo frío. Mi madre se mudó a un piso modesto en Chamberí, viuda y arruinada. La visité una vez, hablemos. Mamá. Sentada en un sofá raído, me ofreció té aguado. Lo que hice fue por miedo. Tu padre nunca superó el cuerno.
Miedo. El motor de todo mal. Yo temí también. A ser nada. Hablamos horas de mi abuelo, de Laura, de cómo el secreto nos pudrió. Lágrimas compartidas. Pero no perdón. Ve, Javier. Vive. Salí. El peso aligerado. Pero no libre. Carlos llamó desde Sevilla, la galería quiebra. Ayúdame. Rechacé, aprende. Como yo. Colgué. Bloqueé el número. Reacción en cadena, él se hundió en adicciones. Su esposa lo dejó. Nietos sin abuelo. Invertí en arte. Abrí una galería en Malasaña, legado robado. Exposiciones de artistas marginados. Como yo. Éxito modesto, pero real. Madrid me abrazó, amigos nuevos. Una terapeuta que desentrañó mi rabia. La venganza te salvó, pero también te encadenó, dijo. Verdad. Soñaba con mi padre. No odiándolo, sino preguntando por qué. Mi madre enfermó en primavera, cáncer. Rápido. La visité en el hospital, el mismo de Gregorio Marañón. Perdóname, susurró. Esta vez, asentí, te perdono. ¿Por mí? Murió en paz, legándome cartas, eras mi luz, siempre. Lloré genuino, quemando rencores en el retiro. Carlos reapareció, limpio en rehab, suplicando, hermano, reconstruyamos. Dudé, pero el twist final, revelé el fideicomiso compartido, por mi abuelo. Somos familia, a pesar de todo. Él rompió, abrazos torpes. No perfecto, pero sanador. Verano en Madrid, calor pegajoso. Terrazas vivas. La galería floreció. Exposiciones vendidas. Yo pintando de nuevo retratos de traiciones. Sangrantes en Canvas. Carlos se mudó. Ayudante humilde. Pagando deudas pasadas. Gracias, Javi, dijo una noche. Cervezas en el ático. Por no destruirme del todo. Sonreí, la venganza fue el puente, no el fin. Consecuencias, prensa olvido. Pero yo cambié. Terapia reveló, el odio era duelo por Laura, por infancia robada. Viajé a Sevilla. Visité su tumba, lo hice por nosotros. Paz, frágil pero real. Twist final, una carta póstuma de mi padre. En el ático olvidado. Javier, Silis esto. Ganaste. Pero sabe, te amé a mi manera torpe. Sé mejor. Lágrimas. Cierre. Madrid, mi ciudad. Me vio renacer, no heredero, sino creador. La sangre hereda, pero el alma reclama. Fin.